Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ diaal in kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛr malä nɛmɛ wëë kä yɛ kɛ jɔwdan liɛn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gurudun kɛ jɛ. Mi banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin cɔal kɛ SSPDF kɛ ko̱rdan ci kɛn ɛ naŋ rɛy wec kä Fangak. Ŋäc kɔn diaal mandan lɛ rɔɔdɛ kä Fangak. Deny tin ca naŋ ti ŋäc kɔn kɛ deny ni ja̱a̱ni kɛnɛ tha̱a̱ŋ nuääri tin kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Kiɛ nɛ tin kɔn tin kui̱c mandan lɛt kɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛ tɔ̱ thilɛ kɛ access kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɛ ruac kɛ ci manikiɛn ben ɣöö mɛn wekɛ thi̱n. Kiɛ nɛ ti kɔn na̱k kɛ ɛn ɣöö kɛ nuäärɛ. Kɛ jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kam SSPDF kä rɔ̱diɛn kä Fangak kɛ kui̱ ko̱o̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk. Banɛ jɔw mi ce̱tkɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Der jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kä der notification bell der jɛ tuany bä. Kä der subscribe kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱ gua̱a̱thdan pay la rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ rɛy ruac ɛmɛ mi go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ mɛ, kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac go̱o̱r jɛn ɣöö bia wut ɛmɛ bia jɛ nɛn. Wut ɛmɛ ɛ wut tɛtkä, jɛn ɛ general, ɛ jɛn ramdan la command la ka thopɛ, ramdan ɛ na̱k kɛ nuääri kɛ tetdɛ. Wut ɛmɛ cɔalɛ General Paromi Angui. Jɛn ɛ wut tɛtkä kiɛ wut cɔlɔ, mi ci gaat nuääri cɛ kɛ näk diɛw jɛ mi cia video ni nɛn kiɛ thurani tin kɔn gaat nuääri kɔn in ca lath piny ti ca näk kä ci kɛn kɛ lath piny gua̱a̱th mi ti kɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n kiɛ ci kɛn kɛ näk thi̱n. Wut ɛmɛ ɛ jɛn ramdan in thuk gaat nuääri. Ɛ rɛy ruac ɛmɛ bia mandan ɛ lɛ rɔɔdɛ bia jɛ kulɛ liŋ thi̱n. Jɛn cɔalɛ Paromi Pangui, ɛ general, mi ca order ɛ wut ɛ cɔal kɛ Johnson Uluny. Kä ɣöö bɛ nuääri bɛ kɛ näk rɛy wec kä Fangak ɛ thil pälikä. Kɛn tha̱a̱ŋ nuääri kɔn ɛ ca näk, cikɛ nuääri kɔn ti la ŋuɛ̈ni nuääri kä rɔ̱diɛn tin te rɛy wec kä Fangak tëë ci ko̱o̱t tɛr. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛn deny tin kɔn ɛ ca nɛn ɛ ca näk wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Paromi mɛ, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ deny ni SSPDF. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ deny ni SSPDF ti la deny ni nuääri ti te kɛɛl kɛ deny tin kɔn ɛ ca naŋ gua̱a̱k ko̱o̱r kä deny ni nuääri tɔ̱ kui̱c kɛn mandan lɛt kɛnɛ kui̱c kɛn ɛn ɣöö wut ɛmɛ min lätdɛ ɣöö bɛ nuääri bɛ kɛ näk kɛn ɣöö ba Fangak ba jɛ kɛp kä ɣöö ba jɛ ka̱m nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ tɛ̈t. Kui̱c kɛn mandan ɛ tuɔɔk. Ɛ kä jɔw banɛ liŋɛ go̱r jɛn ɣöö bia mandan ɛ ruac kɔn kui̱r bia jɛ ŋa̱c. Wut ɛmɛ bia thur bia jɛ ka̱n kɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa. Wut ɛmɛ ɛ General Paromi Angui, bia ciöt bia jɛ ŋa̱c inɔ ɛ wut tɛtkä kiɛ wut cɔlɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ ti̱i̱t inɔnɔ. Banɛ cu rɛy ruacdan go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɔwdan nuŋ ɛ yɛ mi bia kulɛ go̱o̱r ni ɣöö bia ŋa̱cɛ kɛ kui̱ wut kä mi naan pay nyuɔ̱th ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ. Ci deny ni ti cop kɛ 120. Cikɛ rɔ̱diɛn kual rɛy wec kä Fangak. Dee kɔn lar ɣöö kual kɛn rɔ̱diɛn, dee kɔn lar ɣöö kɛn cikɛ puɔ̱t lo̱k kɛn ɣöö bikɛ ti gua̱thdan ti ko̱r thi̱n inɔnɔ. Kɛ reason mi go̱r ɛmɔ bä lar yɛ gua̱a̱th ɛmɔ bä. Kɛn deny ti 120 tɔ̱tɔ̱ kɛ deny ni SSPDF, deny ni South Sudan People Defense Force. Kɛn rɛy deny ni tɔ̱tɔ̱ ni pa̱nykiɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ wuni ja̱a̱ni, kiɛ kɛ gaat ja̱a̱ni, kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nuääri. Nɛy ti 120 ci kɛn ɛ lo̱k ɛn mandan ɛ ca lat ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ i̱ Paromi, mɛn pay ɛ nyuɔ̱th thurädɛ. Ci wut ɛmɔ cɛ order cɛ thop kä ba nuääri ba kɛ näk ɛn gua̱a̱k ko̱o̱r ɛmɔ. Kɛn nɛy ti dee ni cop kɛ 120 ti ti rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri thilɛ tɛt mi thi̱n. Kui̱c kɛn ɛn ɣöö mɛn gua̱l tɛɛr ɛn ɣöö gua̱l tɛɛr ɛ ko̱r nɛy ti kɔn cɔal kɛ tɛɛt ko̱r tɛɛt bikɛ Fangak bi kɛn ɛ kɛp. La tɛɛt gul kɛn tɛɛr imundiɛn. Ci kui̱ kä ɣöö tëëkɛ duŋ Salva Kiir Mayardit mi tɛɛr kɛnɛ. I̱ ko, ba nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO ba kɛ kɛp, ko bi party SPLA-IO bɛ fail. Ci jɛn dan ti kɛ thi̱n. Nɛy ti cɔal kɛ tɛ̈t ti̱ni näk kɛn ɛ nuääri ko nuääri ba kɛ woc kä Fangak kä Pom. Ɛ jɛn dan lät kɛnɛ. Ɛn täämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ku jɔɔc kä kɛn nɛy ti̱ti̱. Ci dee ni 120 ci kɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɔɔr dɔr ko dee kɛn nuäär dee kɛn kɛ näk. Duundɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ backfire nyɔk. Ca wut ɛmɛ ca order ca jɛ thop. Wut ɛmɛ, wut ɛ cɔal kɛ Paromi mɛ. Ca jɛ lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuäär ɛn kɔn tin a naŋ waŋ ko̱r. Ja̱a̱ŋ tin kɔn tin kui̱c mɛn dan lɛt kɛ ro̱diɛn. Kiɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ, kä kui̱c nuäär mɛn dan lɛ rɔɔdɛ bä. Ɛn ɣöö nɛy ti ti ɛ gua̱l tɛɛr ɛ ko̱r yɛn nɛy ti cɔal kɛ tɛ̈t ti̱ni. Kɛ lo̱kdiɛn kɛnɛ nyiriɛn kɛ nuääri, ɛ jɛn ɛ dan lɛt kɛnɛ. Duundɛ ɣöö kua̱c kɛ mɛn dan ɛ guɔ̱r rɔɔdɛ la̱t. Gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa. Paromi ɛ jɛ ram ɛn gul tekɛ ŋuɔ̱t kä ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk. Ɛ jɛ ram dan la ɣöö dɔr la ja̱ thopɛ ba Nuääri ba kɛ näk kɛ peny mi di̱i̱t ci ri mëë cia nɛn. Kɛ order mi thop kɛ wut ɛ cɔal kɛ Johnson Olony. Johnson Olony ɛ jɛ ram ëëdan ëë ca ka̱m kuäär kä ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn tin la Nuääri kä Upper Nile bɛ mɛckiɛn bɛ kɛ käp. Kä ɣöö Agwelek force kɛ ŋa̱a̱n dee kɛn mɛckiɛn wä disarm kä tɛ̈ɛ̈tkiɛn. Kä ri̱w tɛ̈ɛ̈ni diaal kɛ dëcni. Tɛ̈ɛ̈t diaal amäni nyiŋkiɛn dee kɔ lar ɛn ɣöö mäni gaatkiɛn ti tiɛɛni tin ŋot kɛ kuɛɛ mänkiɛn ɛn raan, kä colo kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal, kɛ nɛy ti la diecni ca kɛ moc kɛ mɛckiɛn diaal ŋäc kɔn ta̱a̱diɛn kɛn juɔ̱ɔ̱r ɔ ti. Ɛn täämɛ ci tuɔɔk ɛn täämɛ nɛy ti kuɔ̱r jɛn da̱ŋ rɛw ci rɔ̱diɛn bar ci rɔ̱diɛn woc wa cikɛ loc kä Malakal. Kui̱c kɔn mɛn bi rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔrɛ kɛ ɣöö mi ci ku jiɛn la thuɔ̱k kɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ kɛn mɛndan lɛ rɔɔdɛ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c kä bi kɛn lɔ discover kɛ gua̱thdan ci nɛy ti 120 cikɛ jiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee ni ti kuɔ̱c in da̱ŋ rɛw mi cikɛ jiɛn which mean that ɛ bi lɔ wä lo̱ŋ kä kumɛ, ɛ duŋ ja̱a̱n mɛndan ti rɛy wec kä Malakal. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wec ɛ cɔal ɛ Pom kiɛ Fangak ca jɛ käp ɛ Nuääri. Ɛnɔ kumɛ SPLA-IO. Ɛn täämɛ wut dee ni ti ti wä kɛn kɛ mi woc kɛ rɔ̱diɛn kukɛ withdraw kɛ ta̱a̱ ko̱ ca kɛ mislead ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ i̱ Paromi. So Paromi jɛ ramdan kuni ti ŋuan kukɛ yar. Kɛ ɣöö gua̱l tɛɛr i̱ ko̱r tɛɛt ca gul tɛɛr i̱ ko̱r Kiir Mayardit. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn täämɛ ŋi̱eec kɛ kɛ mɛn gat tiɛni gua̱th ëëdan ëë cia nɛn kä Malakal. Diɛw jɛ ca ŋa̱r i̱ di̱t ëëdan i̱ ca ŋa̱r i̱ tëëkɛ culture mi la̱tkɛ ti Nuäärä thi̱n ti tɛ̈t tekɛ thi̱n tuut ɛ cɔal kɛ mɛ, ala kuäär governor. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ëëdan ɛn kɛɛp duŋ Upper Nile ala kuäär Upper Nile governor, Kɔaŋ Cuɔr Alɛ tekɛ thi̱n. Tekɛ thi̱n ɛ kua̱r diaal mɛn puɔ̱nydɛ Johnson Olony. So ɛn mi la̱tkɛ kui̱c kɛn ɛn ɣöö gua̱l näk ni Nuääri. They have no idea. Nɛy ti kɔn te na̱k rɛy wec, kä Malakal kɛ ŋa̱n na̱k kɛn ni Nuääri. Right now ci thing cɛ kua very clear ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn gua̱l target kɛ Nuääri. So ci mi ba la naŋ kɛ gek ɛ inɛ mɛ ca näk ni Nuääri kɛ jɛ. This is a way, a tactic kä kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ tɛ̈t. Kɛ ɣöö bi rɔ̱diɛn par kä kumɛ SSPDF ɛn kumɛ nɔmɔni. Bikɛ kulɛ wä lɛt kɛ kɔrɛ bikɛ Nuäär kulɛ wä näk kɛ kɔriɛn. Kɛ hidden agenda dan tekɛ kɛ Nuäär can ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tɛɛr ti cikɛ mɛn ni kɔn cikɛ ji̱ thiäkä dan. Ɛ Nuäär cɛ bi gua̱a̱n ɣöö dee kɔn kɛ pa̱r wee cieŋkiɛn ɛ ti mi ci nɛy ti kuɔ̱r jɛn da̱ŋ rɛw ci ku jiɛn ɛ tämɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɛ tin kɔn tin ca rik mɔ ca jɛ nɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ Nuäär wa kɛpnikɛ kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n wa kɛpnikɛ canɛ nɛn mëë ca̱ŋɛ. Kä Nasir ni tëë kɔn i̱ jiɛn kä Nasir dee ni cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k tëë i̱ jiɛn tëë cikɛ ka Akobo ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n ti gaat ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. Thilɛ mi ca lät kä kɛ. Ala ko̱ran gua̱a̱th ɛmɛ kɔn Nuääri kɛ juɔ̱ɔ̱r ti̱ni kɛnɛ tin kɔn tin lo̱k kɛ kɔn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö ba kɔn bath kɔn Nuääri. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tɛɛr kɔn ko̱r kɛ jɛ. Right now mi cɛ ku jɔɔc ni ɣöö ci nɛy ti kuɔ̱r cikɛ jiɛɛn ti la ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɛ ɣöö ci kɛn mandan la̱t kɛ wut ɛ cɔal kɛ Paromi mɛ ci kɛn ɛ ŋic. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ram ɛmɛ agenda tɛɛt cɛ gul agenda ja̱a̱nɛ. Tɛɛt gul kɛn ja̱l kɛ agenda diɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk kɛ pek mi di̱i̱t ɛ yɛ la̱r ɛ kɛl. Tɛɛt ɛ ti kɛnɛ ti cɔal kɛ bɛr thariɛn ɛ kɛl. Nɛy tin mi cikɛ yɛ jek kä thilɛ yɛ lua̱ŋ dee kɛ yɛ näk yɛn diaal cäŋ ram kɛl cɛ dee ka̱a̱c. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ kɛn a lät. Juɔ̱ɔ̱r ti ti cɔal tɛɛt kɛnɛ bɛr ciaŋdiɛn ɛ kɛl kɛɛliw. Ala gua̱a̱rdan ɛ ti kɔn thi̱n yɛn gua̱a̱rdan lɛ kɛnɛ ti thi̱n. Mi ci kɛn rɔ̱diɛn cak jɛ gua̱a̱m mi näk kɛn ɛ kɔn ci kɛn kɔn dee pɛl kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuääri. Dee kɔn näk ce̱tkɛ det kiɛ ce̱tkɛ man pɛlɛni ala ci kɛn dee diɛɛr ɛn ɣöö kɛ ŋa̱n näk kɛn kɛ mɔ. Kɛn cikɛ nɛy ti la cikɛ na. Kɛn nɛy ti jiäk. Jɔw mɛ jɛ naan a göödɛ nyuak yɛ kɛl banɛ jiäk kä lät rɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.